Yant'an signalti k'ik, lebetik kuwekel, lebetik kutitzin, lebetik kuyakal. Ba'le yant'an signalti ixim, lebetik xch'up uka, lebetik xib uka, lebetik yuntzil uka. Titene el cole beyumot kushtale. Bentun ti kupaka bashek hanti. Beypuk ale mentikek chuital ekcentek bay. Ti alupatal kushtal. Tene timbetik inkol men bey uchi sihil. Timpalil. Eknuktakile tumbin unochmak taloob. Kupata mutsaya ubet ukoloob. Yo sale kun koha antaloob. Chen le kutukuloob. Me mutsa ilobi. La metik tene tulakal impuksik ale kuchikiten. Kiyah otik. Bish inwik ukoha antaloob. La betik kimetik inkol. Ti al ukimak taluyoloob. Inyum yeteli inna. Menchen kuchuk ukinil uhochul uyiche tak uhandkob. Bash kuhocho. Te kolo men suka antiob. Le kolo bash kilich bash kutasik tom helel no hoch helel tumen wayamba luhant make yang helel ti wayamba luhant make yang halk abilti yang wayamba luhant make yang kustalilti wayamba luhant make yang tukul malo tukul kubetik yang imbesaho kupah tu betik tumen yamba luhante lemash minam balujante lemash mayohel u meyat bashujante ya balshan tu kustal tumen ya nu manikwa ya nu ukat matikwa ya nu ilik bishu kusta tikutale otzililo Ti el cole kupak ashiin buul chikam is makal tzin haas tzol kum sandia melom ik ib ti alujant bil. Yane pek pachbil ubeta. Takshan unukuli bish echujo ti alubisaha. Bishane te homao ti alukananta kina wa. Bishet shkachano ti alubeta luhum tupasha. Ek kashtik shan chuke yankine echuko chenti shaiche kubeta. Yankine ti uyokmal kapel kulche kupata. Yankine pakbil ubeta lu chei ti alshan ukananta al. Musen kaskunsa lekol tonebalche obo. Beishan ti al ekmatiku bake ti alekhante. Eyumobo be pishamobe. Me mekwik. Chembale tianob ichil lekolo. Bish ich lekasho. Letiob kukananob. Eyumobo letie yumtil. Eyumtilo kubetik ulkashalha. Ti aluchihi tulakal baal yokob elumo. Letiob hoyatik. Ka kushak umot tulakal baal kushaan yokol ekluma. Yanshan le yum kasho. Letie chen kukanan. Kukanantik mikuchuk techlob taman ameya. Ichil lekasho. Beshan ichilakol. letoh olalilo letiu noh balil ha kutasik tu kustalil mak ma tumbei ya ma ke chenwa bash kuhanke lebetik ya kohani lo kutasik ma beitun shantone
le utzul bakhan to le tumben bakhan ko le ak na lowa tulak le bashkupaka ichkol kanko kubetik ton utzlebetik ya no kuchmako kache le ken chihko be mishukoh kuhutu mishukoh kulaba le ken kimik tumen malo utsenti kubambu men malo uhanal malo bujele malo butsikbal malo bukimbesa le tieno balo be kutasik le uyanta lukol mako le ishimo yetel tulak le bashku kupakik mako le betik tune matupata le upat le mautsaik mak unip ola liti yung chak ti yung ik ti yung kastumen ti kutatulak le basho kutasik to ola liti mako le betke taktual kilila kpechmuba ti alkapata ke upata ke ubeta le kolo ti akapata ke ukalanta le kasho ukalanta le hao tumen wakusata ton le kasho wakusata ton le klumilo tsokan ton beyo tsokan ti kol beyo wakushulu ti kole kushulu shanti mayamak le betke kabet kashtiktune bishkalantik le kasho bishkalantik le yung iko bishkalantik le yung chako ti alkapata ke uyanta utohiluyol ma kiete tulak lumehempala le tie bash in tuklik malo kak tsat puksik ala tumen le unohilu kustalmak bash bink koiti tech yunzil wats au kinsal uyol ik ishimil och sae yetal griso fato chuhukintam och iswahe mas ka pakachtik och kabe chuhanu puch tumen tangelil molai ule hase petrolizartam le turishkanantik kach le tsonoto ke shop yetal udronil kinsahtamal nuk yasche hok taktumots ya ola lil kah tu kustalil maya kahe le teka ho u patankolo le kaschen minan u piso minan shulo tialupak al suk tialuhant le wakshobo tuk inil behlae tsoku hachiyata u kustalil kash tumen tulaka mash woy ichkaje tano centik wakash le betik abet bino ukolke kashu tialu pak eksuk chemba ashe ma yelobe ma utukulto tu bele wakula kinsko be kasho bashkun uchle tsoku kuyanu pata minan tushu beta kol rebish kach uche le betik behlai wihkahtush yanene ma ya mash betik kolichen wa mash ku hambet ko kol tu menso ku pata minan kash tialubeta bashu kati altune le bash beya umpe kah minan kashti tialukol tialu upakale tialubetik upakalobe umpe kah ku yanta sahpensil tu kustalil tu men wama tu tasaba konbitialujante bishtun kun hana ma bekach uche wayan kashe kubeta le kolo tulaka make yamba lujante tu men yamba shku kupakik chembashe ma chen le baje tsoku uyucho tulakle no kuch meijo kubetal tuk inil behla tuntasik utukulile ula kinsa kashi ashe kuchaka tulak luchele tsole ku kolole kubeta ya kachnakobi kwa kubeta lukuchi le konhanlo wa kubeta lukuchi le wenlo wa kubeta le nukuch meijo kutaske allí kalo botia lubeta le corriente wa tia lubeta tulak le nukuch meijo bo ku shulsa tikash tonek tuklike maya wini konek tuklike ma unahu shulsa tikashi ma unahu chesa kashi ma unahu tsele tulak le kustaliliante te kasho tumengwa mae bimp atak tune minan tushu upaka naltus upaka ishin tone bashkashkek kalantik wa bin kimik yung kashe bin kin kon yetel le tiu tukulil le betik ichile le maya meyak betka le maya miatzil yantona yetele le no much katushianona kukabaintik much shimbala tonek aike much shimbal yete yunkash much shimba yetel kol much shimba yete yung ik much shimba yetel yunchak le much shimba lo kabet u beicha haltia kapata ke
uyanta le much kustalilo, le mul kustalilo, tialkatak le toh olalilo. Bek tukul le betik shachmuba, tialkapatak uyantal. Kashika patak uyubal tune let antumen, tulaka yok olkaba, ka ohelta ke machentank batel yola mishbali, tonetank batele yola kustal, tonetank kalantik le kustalila, tsokole un pe kustalik tuklike, uts tu beltia tulaka maak. Halibe letie tukul kintasik tuntuk inil behla.